Ɗo lanndal goo, goɗɗo lanndii, si tawii no sella, kanko e sonnaajo makko, ka ɓe haaldata ɓe fotta, ɓe inna jooni, yo ɓe darnu jiidi maɓɓe ndin, ɓay ɓiɓɓe ɓen ɗuuɗi, yo ɓe acciri dépense no mettude fii, awa, fii no fayɓe janngira ɓe laafi, situation ji ɗin no metti fii, jooni yo ɓe hattu wa ɗoo. Taw si ɗum no sella? Tawa le na anngal cellal sonnaajo on, na hay fii, fii tun kulol dépense. Ɗum ɗoo ka lislaam sellataa. Sellataa aretugol jiidi fii kulol dépense. Fii honɗun? Aranun ɗun ko taw ko lo'ugol iimaan. Ko iimaan gomɗingol hooloo wonde ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa woni arsikoowo. Ko ɗun ɗon lo'i. So wonaa ɗun, naa ɗuuɗugol ne'eteeɓe fanɗinta ko ne'irtee. Wonaa fanɗugol ne'eteeɓe ɗuɗɗinta ko ne'irtee. Si naa ɗun, naa Chine ne'ayno en. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم." Ta on war ɓiɓɓe mon ɓen fii kulol baasal, ko menen arsikata ɓe, ko menen arsikata on. E wi'i ɗoo, ko wargol ɓiɓɓe ɓen ɓaawo ɓe heɓike. Ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala attori wonde hay ɓiɓɓe ɓen tawa ko kanko arsikata ɓe, non so arsika neene e baaba ɓiɓɓe ɓen. To Suratul An'am o wi'i, "ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم." O wi'i, "Ta on waru ɓiɓɓe mon ɓen sabu baasal. Ko menen arsikata on, ko menen arsikata ɓe." Ɓe wi'i ɗoo ko wargol ɓiɓɓe ɓen ado ɓe heɓaade. Maanaa, baarugol fii wota ɓe ar. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko honɗun o maaki? O maakani en, "تزوجوا الودود الولود، فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة." Njombee sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi mun, heewɓe jiidagol, jiidotooɓe haa suudu heewa. Njombee ɓen, suɓee, so on heɓii ɓen, toroɗon Alla, Alla hawrini on e ɓen. Sabu ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi ɗin wonde ko min ɓuri yimɓe. Bimbi élection, ko ɓurɗo jogaade jamaa woo, ko on woni fooluɗo on. Hay si deuxième tour yahete, kono ɗoo ko ɓurɓe ɓen, ɗiɗo ko ɓen yahata. Ɗun ɗoo ɗoo no lundude, هذا يتعارض مع تحديد النسل. Ɗun ɗon no luutondiri e wi'ugol awa fowtuɗen acciren nii jiidagol. No gasa ɓee ɓiɓɓe on tigi kali ɗon inni no vraiment ɗun piiji ɗin satti jooni hay si en heɓaali. Ɓen kala ɓaawo to no gasa ko ɓen ɗon ardayno e arsikaaji buy. No gasa ko ɓen nafayno, ko ɓen ittayno en e sonjaaji. Haray ka raɓɓiɗi ɗon, ɗun ɗon dagaaki. Si tawii non hara ko fii woɗɗindirgol jiidi ndin seeɗa, yette soojo on, ka o yiide sonnaajo makko on woo, o ƴettay reedu. Jooni non, o muyninde ko wa mo lebbi 5, lebbi 6, yette soojo on waawataa muññaade. Si ɓe yiidii ɗon kadi, gasa o sowoo. Jooni fii pottindirgol ɗon o fowtoo e nder hitaande feccere duuɓi 2, tawa haaju no huntaade, si ko ɓiru ɗun ɗon no dagii. Kono wi'ugol acciren ni, haray naa ko haani. Te Alla no waawi jarribaade on tigi, ka o wi'i, ko a wi'i jooni no ɗuuɗi ɗon, Alla ɗuytoya. Goɗɗo heɓii ɗun, tawi mo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo, jiwun e gorun, ka Arabu ɓen koy. O inni, "He, acciren ni, so ɗun ɗoo gayni." Debbo on wi'i, "Awa." Ɓe yahi, ɓe itti ko jiidortee kon few e debbo on. Ɓe jokki, weli e foti. Ɓaya no cuɗoo, no paroo, no moƴƴintinno, ɗo a déformata, a watta ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe waɗa accident, ɓiɓɓe ɗon lutti ɗon nde wootere. Ɓe lanni ɗon fes, ɓe fof ɓe maayi. Ɓe ɗiɗo non. Yoni gorko on kañum no waawi jomboyde, o heɓa. Si Allah no arsiki mo. Kono debbo on kam bonnino, ka aawetee fuɗa ɗon, bonnanooma. Haray ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo, tawa on tigi waɗ ɗum ɗon few, dagaaki Lislaamu jaɓaani. Wa billahi tawfiq. Ɗon ɗon, so tawi no dagoo ka sooda oto maa moto. Soodira wona 7 millions, ñawlira hanki 30 millions, e gollo ɗen ɗon 11 millions. Woɓɓe lanndi sino sella soodugol oto maa moto. Masala, wi'en ko moto on, o soodira mo 7 millions, jonnira goɗɗo inna.